Ken ka, Manong Roger. Ken ka, Manong Roger. Ken ka, Manong Roger. Pangibinglayan iti kapadasan a makaited adal. Ken ka, Manong Roger. Naimbag nga orasyo amin papagayam, isagot ka na kayo ti Jor Drama Tips TV YouTube channel. Ti panakawarwar ti parikot ni pagayam tayo aroy ti Ilocos Norte. Kastoy man ti ramen ti parikot na. Ken ka, Manong Roger. May saakmet kadag iti naruway adumdumngeg iti daytoy pagwada na drama yo. Ket gapu ta adda anak met iti parikot a narigat ko asulbaren ngagmay maysa. Dayta ti gapuna nga umay kumet ikamangken ka. Ket sapay la kuma, dayti pan nakay drama na, ket may kan iti solusyon, ken makaibati met iti sang kabasit nga adal, ken ulidan, karag iti padak anaayat adumdumngeg. Kastoy man nga ron ti pakabuklan ti parikot ko. Roy, sino sa'y nakilugan naman ang itulod ken ka dito balay? Ni Ma'am Meli tatang. Ti supervisor mi ti kumpanya pagtrabahuak. Apay nga ron na di mo pinastrak no supervisor mo gayam. Agap apura, tada ka no darayan na aparte. Adda ka din asawa na? Live-in tatang. May sa asiman ti kadenden na talon ti anak da. Kasta ya. No kasta. Adayo ita ti ayan ti asawa na. No siman ako nam. Ada ita tatang. Kasaan pa'y anabayag abim mabay ti barko di asawa ni ma'am. Saka nga ron makikoy-koyog ken kwa na. Kasanon no naimon jay siman nga asawa na. Ay, saan kanto na makikuy-kuyog ken kwa na? Aglalo no, dudua kayo. Narigatan ba raw? Hello, Ma'am Meli. Nakaawag ka man? Dayta ka manen, ma'am ko na manen. Huwag kaya. Nalipatak nga awan ta iti opisina. Apay ngay mawag ka? Ay napalalo ti Bartek ti asawak ang nasangputak dito'y balay. Kasta unay ti urok na. Anya? Una yan. Kakaiso na anak bakasyon manan. Ngam tinsamot lag barbartek tiraramiden na. Wan nga rod. Kuna ti katulong mi, ngay nayaban na dagiti barkada na, kat nagpenot da ang nagiinom. Isa masursurunak. Alusam kailiw namat nga ta dagiti barkada na akasango. Tiyamo kat makasangok ita a dinner. Ngam saan mo't. Iso nga inawagan ka. Kadataman langon tagsango amangan. Anya? Mapanta iti ayuyang ta restaurant. Sikan ti kasangok amangan. Ha? Papanampay laang Roy. Sumipngutan. Ha? Adala mapan ko gatangan biit di tarwar tatang. Saan kang aron gagbaybayag tanay, mangrabiitan taon. Agyaman aktimay ka, Roy. Madalaga na kiti dati pa nagkita ta, ma'am. Mamanan, kunak mo't mahal ti kayat ko nga awag mo kanyak, no kastoy duduata. Ma'am Amiris ko. Sana may kanata dagitar aramiden ta. Adan kadenden na. Talon ti anak yo. Edin to asyak. Adda anak tinobya. Iso na lang taday jahaway. Roy, agpada tapay laeng anawaya. Sa anak paymot, anak ikasar kinigilyer. Kan kastamot, adi kay paymot agasawa itinobyam. Iso nga, awan dakes na, di kad na ti relasyon ta. Wan, ngam adan kay ti pamilya. Kasaralangan ti kurang niyo iti asawam. Adan kayo ni ti anak.
Kinagpaysuna, sana ka naragsakit isidong ti asawak. Tay tilaksid iti manmanungagdan na kami, nukas jay abu mabay ti barko. Barkada pay laeng ti atupagan na. Ngam kasanon no marakrak ti panagdannayo ka ni Gilier. Sigurado adag iti anak yu ti agsafar. Adayo ang makisina ak iti kaliblibin ko. Takayat ko amay kan iti naranyag ang masakbayan dagiti anak mi. Napigsa ti sapul ni Gilier kasiman. Kat amin na kayat da, magatang mi. Pues, putdan tangarulan ti relasyon ta. Taore siyak. Diyak kaya ta mapukaw ko tinobyak. Saan mo ang mapukaw? Kun uray siyak, saan kumat ang mapukaw ni Gilier? Basta agan nagtalaeng Roy. Apay nga itaka lang sa bangkot baraw. Kung mabiit ka lang iti papanam, inabot na ka matiti talo nga oras. Nagapamaya. Ha? Kung nga dabiit, mapan mo gatangan. Nga bitalang ti sangpot mo. Kwa? Nagkita kami ngamin ka ni Pare Boy iti grocery ana pa nakita tatang. Kat gaputan na bayaga di kami nagkit-kita. Inawis na kiti balay da. Kat nagshot kami basit. Kastaya. Mala. It ka nga ron manganay. Nalpasa ko na ng rabi ay tadi kamot mauray itayan. Nalpasak mo't na nangan tatang. Nakipanganak itayan da Pare Boy. Ay kasta. Ay uon kayam. Imawag itay ni Roxanne Anobiam. Awawagan nakakanaw. Ngam di kakanumot sumungsungbat. So asyak ti inawagan na. Ano timbagana tatang? Ada ka no napatay ni baganakin ka. So tawagam taon itong madamdama. Hello Roxanne, awagan ka kuman yung sikamot ng timawag. Kasta ka di? Ada ka din dito balayo? Wen, nakasangput akon. Imawag ka gaya mitay. Wan nga, Rod. Ngam awan ka. Iso ani tatang mo tinawaga. Ada ka di ibagam? Napatag ti baga. Kat sigurado ang maragsakan ka. Di na kuman paggagaran. Ibagamon. Agawin akton dito Pilipinas, sinton umaabulan. Ha? Agpeso? Oh, agyaman ak no agbakasyon ka man na. Wan, ket iti panagawid ko, kayat ko ngagkasartan ton. Tapno mabalin kang tumutin a petisyonan nga umay dito Hawaii. Ha? Sumangpot manan ni Roxanne ket iti panagawid na dito Pilipinas, kayat nang agkasarkayaw. Uwan tatang. Dahil tatimbaga na di mawag hindi rabi. Ay, nagsaya at lukas ta. Saan ko nga rin laklakon, anag iti tarakin ko ababoy. Dahil sunton ti maparte no agkasarkayaw. Ay, huwag kaya. Nagiti dadakil na. Agbakasyon damat nga raw dito Pilipinas. Uwan tatang. Agbakasyon damat. Talaga anagasad ka baraw. Malaksid ana pintas ken hawayan at inobiam. Nasaya at pa nagitagbalin to apa kay kamangam. Uwan tatang. Awarin sa pulag itibiyag ko. Talaga swerte ak anayanak. Anya ti kunam, sumangpet ni Roxanne Anobiam, ket plano nan ti makikasarken ka. Uwan? Oh, apa yan nagsanay ka? Sana ka naragsak itim padamag mo. Kaya't nangagkasar kamin. Tapno maalanak to kanumatan iji Hawaii. Kasanun ti relasyon ta no madayo ka. Di putdan tanton. Saan amay kanatad ti relasyon ta? Nalakamlaeng nga awatan. Tapanakip buta sa klaeng. Gaputa adayuken ka ni Roxanne. Ngam siyak nga ruden ngagpatpatay unay ken ka. Dikut kuti maktulatan dagiti luluak. Adamot pamilyam? Iso ko mati panunutan. Ay ayaten ka unay Roy. Ket kaslasaan ko ang maawat no dumteng tuman ti gundaway nga agin nadayuta. Rumbay nga awatan meli. Sa maysa,
Adayo ti agwat ta iti edad. Jak kayat amapukaw ka, Roy. Sursuro mo nga awatan. Kayat ko, dahito yung ti maudi a panagdate ta. Anya, Inaramit tamot amin na kay kayat ta. So, dahito kuman ti maudi. di mo ibagbagati kasta. Kayat ko mo may tantumanan ditoy. Saanan? Jak kayatan. Dahito yung ti maudi nga sa sirrekta dito hotel. Talagang agayat unay kanyak ni Meli. Ngam sana mabalin nga agnanayon na ito ang relasyon mi. Ngam, kasano ang maliklikak? Idin tutag ka-opisinaan kami. Isupay ti supervisor ko. Anya ti aramidak tapno makalapsutak ken ko na. Anya nga tanong katakon iti trabaho ko. Anya ti kuram. Ag-resign ka iti trabaho, anak. Uwan tatang. Iti anya agapaw. Nagnamay ka iti opisina. Kandakkel mo ti sweldaom. Kaya't ko apatasan mo ti sumrak iti sabali akumpanya, tatang. Anak, no agakar-akar ka iti pagtrabahuan, ad-adi ka umasinsaw. Awan mo't makitak arasaw tapno agitkat ka iti trabaho. Kaya't kung arog mo't apadasan iti sabali akumpanya, tatang, ay saan, di ka agitkat. Regular kan iti trabaho, ken nanamay ka. Sa kakit din agitkat. Uray ni Roxanne, siguradaw, asaan nga umanamong iti kayat mao. Anya? Di ka pagik-ikat iti trabahong, Roy. Nang runa kat, di pa imot amo, no kaano ka amaala dito'y Hawaii. Awan ti makitak arason, tapno agikat ka iti napinta sa pagtrabahuam. Iso nga ulitat, di ka pa'y agik-ikat. Tanarigat itang ti bumirok, iti nasaya at trabaho. Sa maysa, regular employee kan. Kat nakasaysayang no agikat ka. Saan adatatang ken Roxanne ti makalapad iti planok? Apanagikat ko niti pagtrabaho. Mga rami na kiti resignation letter ko. Ket itad ko intong bigat. Numabalin ko lang kung mga ibaga kadatatang ken Roxanne ti rason. No apay akayat kong tiagikat. Tiyakla amon. Amanga no isoda pa ikit din ti mga ibaga. Asaan ako na sumrek pa iji opisina. Roy, anya dahito'y a resignation letter ngim parabaw mo iti lamisaan ko. Saan ka di pa'y analawag ken kadayta? Kayat kong tiagikat di opisina. Kayat kong tiagina na. Saan? Di maramidin dahito'y. Saan kang umarakok? Ang mga no da makakita ka data. Awan pagdanagam, napanda amin iti kantin a nagmerienda. Ba't anak? Ay ayaten ka unay, Roy. Kat ipatay ko lakit din mapukaw ka. Kayat mo ka di marakrak ti binangon nyo a pamilya. Talo ti anak yo ka ni Gilier. Dakkel di sweldo na kasiman. Kat sayang na sina kayo. Gapo lang iti sana may kanatad a relasyon ta. Basta diyak kayat ngagsinata. Diyak kayat. At dalakit nga roda nga inirtan ti marakop kanya ka. Ibatan na. Awan na aramida ni Meli iti panangipasakit ti resignation letter ko. Kaya't kung ti lumapsot ken kwa na. Raul, anya ti kahit asawa na ti nakapos iti pisbak. Ha? Anya rita nakapos tatang? Ape ang makapungpungtot kayo. Kitaan man na tayo. Kitaan! Na? Ha? Da kami ka ni Meli. Awan bailin mo. Tatang, apa pinarsukan takmatan? Ada kayam na limad a relasyon niyo iti kaopisinaam. Di ka katimabain iti da ito yung arami diyaw. Tatang, danggandak. Kaya't ko tiyag palawag. Sigurado ang nakita ni Roxanne na ito aladawan niyo iti kaopisinaam. Katyak lamaw. Noon di gumay kayag gub itatipong tutlakin ka. Hello, Roxanne. Awanan kay tibain.
Narasimot gayam ti ayat mo. Amo mo ti may papanitin nakapost iti Facebook? Wan, nakababain ka. Jaklem pagarup nga isukatnak iti bakbakit nga adayong siyak. Gapoy ti daytoy. Saanan ang matuloy ti panagawid ko dita Pilipinas? Anya, Jak kayat ti makiasaway ti kaskan ka amang luloko. denggan na kumaroksan. Kayat ko tiyang palawa. Awanan tinas ka na pagsaritaan ta. Nupay nasakit nga awatak ti amin. Aramidag. Putda kong ti relasyon ta adwa. Saan? Tiyak kayat ang mapukaw karoksan. Ituloy mo tiyang bakasyon dito Pilipinas ta kasartan. Alanak ton dita Hawaii. Ladingitag. Ngamjak kayatan ti makiasawakan ka. Tay kunakon. Saan ko akayat ti lalaki amang luloko? Anya. Apeng imawag ka pailan. Daputa kayat ka balaagan. Agad anad ka kuma. Tay pangpangtana ka di Gilier. Anya. Day tuyan ti ibagbagakin kamili. No apeng amin ngay marakop ka kanyak idi opisina. Sorry. Saan ko ngamin nga mo nga dag-CCM akatrabahuan tayo idi. Nga isutin ang i-video ka data. Kad nangi-post at si aara ko pakkan ka. Gapoy ti daya nagwara sa video. Insina na ko ni Roxanne. Ora siya. Pinagtalaw nakmatan ni Gilier iti pagtangan mi. Anya. Kasano nagitanak yo? Awan timpalubos ng alaak. Kandidak met kayat adan na andag iti anak mi. Tamang ibabae nakano. Day tuyan ti kun kunakidi. Tangay amun ti amin nga da relasyon ta. Kan nakisinamutan kan ka ni Roxanne. Data ko man tagdan na. Total nawaya at mutan. Anya. Intay ta dayo. Kat sadyay ta abangunan ti pamilya ta. Saan? Tsakayan. Nalpasan anak isina akin ka. Tsakayat nga ada gumayab gab ti pungtot kadata ni Gilier. Kastamad ni Roxanne. Kahit ko ti makalipat. Kahit ko ti aglamas iti arak. Roy, saan ang solusyon ti arak? Tapno marisot ti aglama problema. Isardeng mo na itapanagin inom mo. Bay anak lang tatang. Nasakit unay tinakam ko iti panangisina kanyak ni Roxanne. Nakaragrag sakak. Hindi ipadamag na nga agawid iti Pilipinas. Tapno makikalay sang kanyak. Tapno maalanak tumutan iti Hawaii. Ngam anyan. San mo na matuloy ti amin tatang? Basol mo matlag. No apay ang narakrak ti relasyon yaw. Nagbalin ka anarokop. Iti karin-kariyo adwa. Iso nga awan pa basulam. No saan ati bagim matlaang. Ada bang awag tata? Mabit lang. Isong bata. Hello? Manong Gilier? Sika? Saan? Di nakpangtaan. Ni Meli ti babalawam. Taiso ti mangidal-dal-dal ide ti bagi na kanyak. Saan? Apay apang tanak. Saan ka mabutang? Manong Roger, dahito ita tidakkala problema. Taipang pangtanak ni Manong Gilier, alive-in idi ni Meli. Sa anak pa'y una yan narumrumuar, taamangan no dadake sa mapasama kanyak. Anya ti aramidag. Ken anya ti aramidag tapno mapunas tigura kanyak ni Roxanne. Kayat ko amak sinublian kanyak. Taay ayatek unay. Ken nabayagan nga arapaap ko ti mapanmet kuma iti Hawaii. Anya ti aramidag tapno maay-ayok ti kaayan ayat ko. Ket mayat matla nga agawid diti Pilipinas. Pangaasim manong, balakada na kuma no anya ti rumbeng nga aramidag.
to'y madadaan na dumngeg, Roy, ti Ilocos Norte. Ken ka pagayam, Roy, nagayayam ka iti apoy. Kat awan ko matipabasulam no masinit ka man ita iti dayta nga apoy. Nagramara man ti apoy, kat narigat mon nga iddepen, ta naladaw ti pan nakasabsab na. Iti panangisina ken kanya Roxanne, mabalin aday ta ti katukad ti dusam iti kinarukop mo karag iti karim ken kuana. No iti panangipangpangtamat ken kanigilyer asigo da live-in partner ni Melly, in kay report ken ipablatar iti istasyon ti pulisya. Tapno adda pang batayanda amang tunton no bilang adadakas a mapasamak ken ka pagayam. Agan anad ka. Ken di ka kumaagbabain a mangulit iti panagkiddaw mo iti pamakawan ken ni Roxanne bareng no mapakawan na kanto matlaeng. Ket makisinobyan to matlaken ka. Ngam no talaga adinan kayat ti makisinobyan ken ka, aklonem ti bunga tinaramid mo. Ditan papagayam tinaggibusan ti pakasaritaan ni Roy dito'y drama tayo. Ken ka, Manong Roger. Agyaman kami itin kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayamin.